Iya. Jadi kita mau challenge sweet. Kalau misalnya aku yang menang, aku nampar dia. Oke, kalau aku yang menang, aku nyium kamu. Ya. Oke. Ayo. Sweet, kertas batu gunting. Kertas batu gunting. Kertas batu gunting. Batu gunting. Kuduna aku menang, Jo. Enggak, ini salah, salah. Salah enggak sih dongnya? Gunting, kertas batu gunting, kertas batu gunting. Ah, kertas batu gunting. Ngapo? Ini lagi ngapo? Kertas batu gunting, kertas batu gunting. Kertas batu gunting. Kertas batu gunting. Kertas batu gunting. Iya, aku tuh lama. Kertas batu gunting. Bruh. Panas. Lelah saya mau menang ya. Maafin. Geli, geli, geli.